¿Esto llaman fusil?, soltó el capitán realista, levantando con dos dedos un mosquete oxidado que había quedado junto al camino. Chusma con machetes y escopetas de caza, nada más. Rieron a coro los dragones, sacudiendo el polvo del uniforme como si el monte fuera una alfombra ajena. Hoy pacificamos este agujero, dijo otro, pateando una calabaza seca, seguro de que esos senderos eran venas sin sangre. Nadie en esa columna lo sabía todavía, pero esa risa iba a morir antes del anochecer. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos sangrar. Esa confianza era pólvora mojada, y estaba a punto de encenderse con una chispa que no veían. La cámara se aparta de sus botas bruñidas y salta a la sombra fresca de un cañaveral. Respiraciones medidas, manos curtidas ajustando mechas envueltas en trapo, el olor a grasa vieja sobre el acero, un lazo enrollado en la muñeca, ojos atentos, sin gritos. Un niño sostiene una cantimplora, un viejo, una bandera hecha jirones. No retrocedieron. El virrey había jurado pacificar y llenar los caminos de pregones. Decían que con columnas, tambores y bayonetas bastaría para aplacar un país cansado. Venían de sofocar pueblos, cerrar caminos, clavar bandos de obediencia en las puertas de las parroquias, como si el papel y la tinta domaran barrancas. Llevaban meses diciendo que México se iba a doblar, que cada rancho se rendiría al ver el brillo de las espadas. No entendían este suelo. En la ladera, campesinos, rancheros y mineros habían cruzado señales en la tierra con palos y piedras. No improvisaban al azar. Sabían dónde resuena el casquillo del caballo, dónde el aire lleva el olor de un fogón, dónde se escucha antes de ver. Un tubo feo atornillado a un fusil viejo descansaba en manos firmes. Un machete, envuelto en cuero, esperaba quieto, mudo como un juramento. La mecha arde, lenta. La paciencia es un arma. Los dragones entraron al atajo entre guamúchiles, confiados en que la sombra era solo sombra. «Avancen, no hay nadie», ordenó el oficial, acomodando nervioso la galonera que le picaba el cuello. El suelo crujió, hojas secas partiéndose como huesos. Un zumbido, breve, y luego el golpe. Lazo al cuello del primer jinete, tirón seco desde arriba. El caballo relinchó, patas en el aire, y el metal chilló cuando la espada chocó contra las piedras. Esa garganta, que se había reído, quedó colgando de un hilo de cuero. Antes de que el miedo encontrara nombre, tronó una descarga de escopetas envueltas en manta. Humo espeso que raspaba la garganta. Olor a pólvora quemada, a grasa recalentada. Los realistas apuntaron al monte, dispararon al rumor, a la nada. La cañada respondió con piedras, gritos cortos, pasos que nadie veía. El atajo era un embudo, y dentro de ese cuello de tierra, cada metro costaba un hombre. Para el siguiente recodo, alguien había dejado ramas sobre un barril de pólvora de mina. Era un regalo del cerro, barrenos mal hechos, decían los dueños de la hacienda. Remedios para ratas, se burló un teniente. Nicandro, minero, midió la mecha con dedos que olían a azufre y tierra húmeda. «Cuando toquen el tronco, prende», dijo, y la voz no tembló. En la distancia, un tambor marcaba paso presuntuoso, como si el monte pudiera desfilar. La columna pisó. La lumbre corrió por la cuerda negra y el corazón la siguió. El estallido abrió la mañana como un trueno. Trozos de madera volaron. Las primeras filas se quebraron de rodillas, y la piel olió a pelo chamuscado y a cuero quemado. Los que quedaban quisieron formar, pero el atajo se había vuelto polvo y astillas, y la formación bonita solo servía para caer parejos. Ya no se reían. Desde la orilla del río, una mujer con rebozo pasó un cartucho envuelto a manos que temblaban pero no soltaban. Detrás, un niño sopló para avivar una mecha, y su aliento supo a ceniza. «Por aquí», dijo un arriero,
señalando con el mentón, y se perdió entre carrizos con la naturalidad de quien conoce cada raíz. Los insurgentes no querían gloria en estandartes. Buscaban abrir venas, cortar suministros, vaciar los graneros del enemigo sin quemar los propios. En el lado realista, el lenguaje cambió en un minuto. Del adelante sin miedo al refuerzos, refuerzos. Del canto de cuartel a la súplica áspera. Un oficial apretó la empuñadura hasta ponerse blancos los nudillos, y bajo el casco se le escurrió el sudor como si a la frente le naciera un río. Disparó al humo. Golpeó con la culata a un arbusto como si la espina fuera enemigo. El monte no se movió. Los que se movieron fueron ellos, hacia atrás. En otro camino real, más al norte, una partida de 40 realistas avanzó entre nopales, convencidos de que esos ladroncitos iban a huir. «Son apenas perros flacos», dijo el sargento, pateando un mezcalito que se había escapado en el polvo. Nadie en su grupo sabía que, a la vuelta de esa cerca de piedra, el piso había sido engrasado con sebo, cubierto con hojas que olían a fresco. Los cascos resbalaron, los cuerpos pesaron más que el orgullo, y la caída fue sin música. Lanzas bajaron desde atrás del muro como dientes, cortas, usurpadas del campo, afiladas con paciencia en piedra de molino. No hubo desfile, hubo cuerpos empujados por terreno que parecía inocente. En los ojos del sargento se juntó el cielo con la tierra. Quiso ordenar fuego, solo encontró tierra entre los dientes. «A la verga», se ahogó, y no terminó. Su voz se quedó trabada junto a un cardo. Más al sur, en la sierra que huele a resina y a lluvia vieja, los hombres de Vicente mutaron el silencio en herramienta. Se movían como sombra en la sombra, siguiendo venas de agua y huellas de venado. Calleja había prometido barrer aquellos montes. Sus cartas hablaban de limpieza y castigos ejemplares, de sembrar miedo con orcas en las plazas. Escribía como quien domará bestias con pluma, pero el monte no lee. Arriba, sobre un filo de roca, los dedos de un campesino palpaban una cuerda tensa. Abajo, una columna serpenteaba entre troncos. A la señal, tronaron no solo tiros, tronaron árboles. Se soltaron troncos amarrados con nudos de yute. Rodaron con hambre, coseando aire y polvo. El estruendo eclipsó a las órdenes. Bayonetas que habían sido rectas quedaron en ángulos raros. Un oficial se quedó mirando su sable partido como si algo sagrado hubiese sido profanado. «¿Qué demonios?», alcanzó a decir. El demonio tenía nombre, este suelo. Un correo realista llegó al cuartel con la camisa pegada a la espalda, olor a caballo reventado. Saliva seca en las comisuras. «Son muchos, en todas partes», dijo, y un alférez le respondió con tedio. «Son bandidos, se disuelven si los miras». Nadie entendió que el mapa ya no era un mapa. Eran trampas, atajos con dientes, veredas que escuchaban. Juraron pacificar, y cada vereda se volvió juez. En el llano, bajo una noche sin luna, un grupo de insurgentes colocó espinas y clavos en un vado que parecía inofensivo. Taparon con barro, alisaron con palma, dejaron la corriente caminar como si cantara despacio. Al amanecer, los dragones entraron sin revisar. El primer casco encontró metal, el segundo carne encontró agua, el tercero aprendió que el barro muerde. Y entonces, desde la orilla, el fogonazo rojo de un arcabuz viejo pintó de humo la escena. El agua se enturbió con miedo. En Puebla de Los Ángeles, los oidores habían dicho que las plazas bastaban, que con cañón y misa las calles se arrodillan, que el campesino quiere volver al arado apenas vea una bandera real. En la realidad, cada esquina tenía oído. El olor a cocina se mezcló con el de la pólvora, el maíz tostado con el metal calcinado. Las mujeres cruzaban patios con ollas y balas en el fondo, tapadas con frijol.
Los hombres se repartían la ciudad como si fuera milpa, surco a surco, puerta a puerta. «Son campesinos borrachos», se rió un joven oficial, antes de chocar con una puerta reforzada con travesaños y muebles. Ese golpe sonó como campana. Detrás de la madera, dos manos sostuvieron una escopeta serrana. El fogonazo calentó la madera, la dejó oliendo a quemado, y el joven cayó agarrándose el cuello como si no fuera suyo. En el callejón, piedras desde la azotea, agua hirviendo, macetas como meteoros. La ciudad, que creían dócil, mordió. Zacatecas les dio otra lección. Los mineros, con sus lámparas que olían a grasa animal, bajaron al corazón de la tierra a buscar lo que los realistas creían posesión de la corona. Subieron con pólvora negra y mechas empapadas en aceite, con barrenos que aprendieron a domar en la oscuridad. «Esa pócima no asusta», dijo un teniente, y golpeó con la bota un saco de pólvora. En la noche alta, las bocas de mina respiraron como pulmones. La explosión no fue grande, fue precisa. Un puente pequeño en el camino de abastecimiento se partió como pan viejo. Los carromatos, con su madera vieja y su hierro frío, quedaron cruzados en el arroyo. Las mulas olieron el miedo y se rehusaron a avanzar. Desde el cerro, una silueta levantó una bandera harapienta que nadie soltó, ni en lluvia ni bajo balas. Las balas, pocas, bien gastadas. Las piedras, muchas, bien dirigidas. Nadie desfiló esa noche. Se arrastró quien quiso comer. En la costa, donde la brisa trae sal y el sudor pica diferente, un destacamento realista bajó con sable al cinto, riéndose de la idea de marinos de metate. «Son pescadores, no soldados», dijo el comandante, señalando a las canoas. La marea subió callada. Entre manglares, dos canoas largas esperaron, piel de madera brillando en silencio, remo cubierto con tela para no chasquear. El agua aquí tiene memoria. Cuando el destacamento cruzó la boca de un estero, creyó que el silencio era sumisión. Fue preparación. Una cuerda tensa emergió del agua como serpiente y se cerró sobre el timón de la chalupa principal. Dos remos hundidos a fondo, un tirón, y la embarcación ladeó. El uniforme, pesado, tragó agua. Los fusiles, mojados, escupieron impotencia. Desde la ribera machetes, moteados de sal, bajaron en arco. En la playa, las huellas no contaron orgullo, contaron retirada en desorden. Un cura viejo, con sotana remendada y uñas oscuras de tierra, bendijo en voz baja un puñado de piedras en una sierra sin nombre. No era magia, era paciencia. Los realistas habían anunciado amnistías y castigos, habían colgado y perdonado con la misma mano, según el pueblo. Ese vaivén los dejó sin respeto. Un mensaje recorrió las trojes. Si vienen por el camino, déjalos. Si toman el atajo, muerde. Ese día, cuando los cascos sonaron en la veredita que se ahorra la curva, un silbido leve avisó a los cerros. Los hombres, con las camisas pegadas al lomo y el aliento medido, respetaron el plan. Primero el plomo, después la piedra, al final el acero. Un oficial se escondió detrás de un maguey, confiando en su anchura. Encontró espinas que atravesaron la tela y la piel, y aprendió que hasta la planta tiene filo. Miró hacia arriba buscando ayuda. El cielo, sereno, no envió nada. En un vado de barranca, el aire olía a hierro y a humedad. Los realistas, cansados, dejaron caer los morrales sobre roca mojada. «Descansen 5», ordenó uno, y la fatiga le pesó la lengua. No vio los ojos en la maleza. No escuchó los pasos sobre el musgo. La primera señal fue un pedazo de madera parecer un leño más. Era un espolón. Golpeó el tobillo de un soldado y lo dobló con chasquido seco. En medio segundo, la barranca fue grito. Desde la orilla, los insurgentes bajaron como lluvia con cuerda en mano. Tiraron de tobillos y fusiles, de sables y orgullo. Nadie gritó consignas. Gritar quita aire.
El combate fue sucio, cercano, olor a aliento y a cuero húmedo. Un realista suplicó: refuerzos, pero la barranca se tragó su voz. Cada metro costó uñas, sangre, dientes. Cuando la corriente corrió otra vez limpia, no había sombreros dorados sobre el agua, solo ramas y silencio. Hubo también pueblo que aprendió a convertir sonido en engaño. En un corredor de mezquites colgaron latas llenas de piedras, amarradas a cuerdas invisibles. Un niño jaló y el aire cantó de pronto, como si un ejército entero anduviera. «¡Flanco izquierdo!», gritó el oficial, girando a un fantasma. Dieron la espalda al peligro real. Nadie esperaba que los indisciplinados supieran leer sus reflejos como libro abierto. En la vuelta les aguardaban 15 hombres, nada más. Manos embarradas, ojos serios. Dispararon en seco, una a una, no por espectáculo, sino por efecto. La tierra se levantó en pequeñas nubes. El metal lloró con ruido de campana rota. El flanco izquierdo era un señuelo, el derecho era una trampa con dientes. La loma se tragó a 2 secciones. Un clarín sonó rota la nota, y un silencio más pesado que el plomo les cayó encima. Ya nadie se llamaba invencible. Hubo haciendas que se volvieron panales con aguijón. El administrador había prometido a los realistas entregar los bandidos, y se dio golpes de pecho frente al retrato del rey. Pero los peones no olvidaron los latigazos. Por dentro, las paredes tenían huecos, corredores secretos, puertas falsas. Un contingente entró confiado, oliendo a jabón de cuartel. En el patio central, una fuente parecía quieta. Bajo el agua, reposaban piedras a medio brazo de profundidad. Cuando el primer soldado metió el pie, tropezó en lo invisible, y el golpe de mentón contra el brocal le descompuso los dientes. El tiro que pretendía ser limpio salió hacia el cielo. Desde los corredores superiores, descargas con mechas escondidas en rosarios. En el granero, un fogonazo calculado desparramó grano y miedo. Al tercer minuto, el registro se volvió retirada. La hacienda, noble y blanca, les mostró que no todas las casas reciben al que entra por la puerta grande. Hay olores que se quedan. En San Miguel, el aire olió a trementina y humo. Los realistas quisieron arrasar un barrio para ejemplo. Apenas encendieron la primera casa, una pared falsa se vino abajo con hombres detrás. Eran carpinteros, herreros, pregoneros con manos duras. Tenían mechas escondidas entre tablas y balas envueltas en trapo mojado para que no estallaran antes de tiempo. La calle se cerró con muebles, carretas, sacos de arena con carozos. «Son niños con piedras», dijo un oficial. Un niño respondió con un frasco. Aceite hirviendo. Cayó al casco del caballo. El animal se volvió loco y la calle los masticó con esquinas. Cada puerta era un ojo, cada azotea, un cuchillo. En menos de un cuarto de hora, pidieron refuerzos. Nadie pudo entrar sin pagar. Cuando el humo bajó, solo quedó una cosa clara en los desgarrones de madera. El barrio no se había doblado, había mordido y escupido metal. En Querétaro, los realistas trajeron un cañón pequeño, de montaña. Lo subieron a empujones por una cuesta de piedra, resoplando, maldiciendo el sol. «Con esto, cualquier jacal se abre como pan», dijo el artillero. Las manos le olían a hierro y a sudor rancio. Nadie le dijo que los de abajo habían enterrado el piso con cuero húmedo, y que al detonarse el acero iba a bailar. El primer disparo rebotó el alma del cañón, y les cantó al oído un dolor de campanas agrietadas. Antes del segundo tiro, un grupo de hombres derramó ceniza húmeda sobre la mecha. El fuego se negó a caminar. Un muchacho con pantalón arremangado, pies descalzos, salió de una zanja, corrió agachado y metió un saco de arena bajo la boca del cañón. Cuando por fin prendió, el disparo se ahogó en la propia panza
Metal caliente salpicó a los suyos. No fue victoria ruidosa, fue humillación sorda. Al norte, el camino real amaneció cortado por zanjas angostas, cubiertas con petates y tierra. Los convoyes reales, acostumbrados a que el camino fuera obediente, encontraron trampas con aliento. Cada rueda que caía dejaba un carretero maldiciendo, con las fauces llenas de polvo. «Esta gente no sabe pelear», decía un oficial, «sabe esconderse». A pocos metros, un viejo con sombrero bajo escondía una sonrisa dura. No era esconderse, era elegir cuándo. Cuando cayeron las últimas ruedas, los insurgentes asomaron como conejos de una madriguera, pero no huyeron como tales. Machete al hombro, bayoneta rescatada, palanca en mano para romper ejes y cortar arneses. Las mulas chillaron, el hierro lloró, el cargamento cayó como grasa al sartén. Las balas que sobraban fueron al pecho. Las que no, fueron reservadas para quien intentara salvar el orgullo. El mapa que juraron controlar se convirtió, en un tramo, en campo minado de ingenio pobre y letal. No faltaron sierras donde la niebla era aliada. Cuerpos húmedos, ropa pegada, la piel erizada por el frío. «Con esta bruma no ven ni su sombra», se burló un cabo realista y escupió al piso empedrado. La saliva pegada al musgo fue la señal. Desde el bosque bajó un olor a tierra negra y hojas podridas. La primera sombra que vieron no fue insurgente, fue su propia figura alargada por la lumbre. Dispararon a eso, gastaron pólvora en humo. Cuando el eco se apagó, cuando el tambor quiso retomar el paso, el monte les habló en mordiscos. Un disparo desde tan cerca que el fogonazo les calentó la mejilla antes de doler. Un machete al que el óxido le daba una pátina negra, entrando y saliendo con respiración acompasada. Un hombre rezó y disparó. El rezo llegó. La bala se perdió. La niebla cerró nuevamente su puerta. Los que quedaron aprendieron que en esa sierra el silencio no es miedo, es emboscada. Siguieron pregones y bandos, promesas de perdón si entregaban armas. La tinta corrió por muros, como si al papel le crecieran dientes. Nadie bajó de los cerros con la bandera blanca. Los atajos siguieron tragando bocas doradas. Un comandante mandó a pintar cruces en sus casacas para que el enemigo supiera con quién trataba. Las cruces terminaron por señalar dónde pegar. Cada trazo blanco fue un blanco literal. En un recodo, dos ancianos gastados de sol se miraron con calma. Uno sacó de su morral un puñado de clavos doblados y los regó como quien siembra. «Esto es maíz malo», bromeó con el viento, sin risas. Cuando los cascos los pisaron, el relincho se hizo lamento. El resto fue rápido, seco, sin alardes. Nadie contó hazañas, pero el camino quedó vacío. Los juramentos de pacificación se oyeron como palabras, lejanas. La tierra, pegada a la suela, contaba otra historia. Hubo noches en que el único fuego era el de la cocina. Los realistas acamparon creyendo que el monte dormía. Las hogueras iluminaron las sombras ajenas. Uno se burló de los macheteros descalzos, otro de sus santos de palo. Para el tercer chiste, un chasquido cortó la risa como navaja. Era postas en latas, una lluvia mortal hecha con lo que había. La piel supo a sal y metal. Los caballos se inquietaron antes que los hombres. En la penumbra, algo caminó sin hacer ruido. Manos descalzas, pies que conocen piedras, olor a humo pegado al rebozo. Las hogueras comenzaron a apagarse en el orden inverso al que prendieron. Un cabo quiso gritar, «¡Alarma!», pero el aire se le llenó de tierra. La primera carga realista fue contra un monte que no respondió. La segunda, contra la nada. En la tercera, los insurgentes ya estaban lejos. Y lo único que quedó fue un nombre: vergüenza. Cuando las columnas reales se pensaron seguras en ciudades amuralladas, la guerra entró por los patios.
En Valladolid, un capitán ridiculizó a los labriegos sin reloj. No saben medir el tiempo, dijo, señalando su pulsera. Ese día, los insurgentes midieron con el sol la sombra de un asta. Cuando tocó la marca, abrieron fábricas de ruido, carretones arrastrados por cuerdas, latas golpeadas, puertas sacudidas. El ruido se volvió ejército en el oído del capitán. Fue a defender el portón norte. La emboscada real estaba al sur. Entraron con 12 hombres por una casa que olía a cal. Cruzaron un patio que olía a agua estancada. Subieron una escalera con huellas de yeso. Dispararon por una ventana estrecha. La ciudad respondió con una calle que se volvió trampa. Al final del día, el reloj marcó la hora exacta en que se aprende el precio. Esa ciudad, como el campo, tenía manos. En Tlaxcala, un destacamento que se creía fino por el uniforme planchado, guardó las mulas en un corral de madera. «Aquí no pasan», dijo el teniente, satisfecho de su cerca. A medianoche, unas manos anónimas untaron grasa a la madera y la prendieron. El humo fue espeso como sopa. El calor volvió blandos los postes. Una patada de mula hizo el resto. Abrieron un boquete. Los insurgentes entraron como viento con cuchillo. No hubo discurso, hubo trabajo. Soltar cordajes, volcar sacos de munición al fango, cortar cinchas, quitar resortes, robar pólvora como quien roba pan. Con cada paso, el corral se volvió enemigo de su dueño. El amanecer encontró a los realistas sin mulas, sin cargas, con la boca amarga. Un tambor golpeó por costumbre y el sonido rebotó en el vacío. Juraron pacificar con reglamento. Esa noche, el reglamento se quemó con el cebo. Hubo caminos en los que las piedras estaban sembradas de propósito. No eran grandes, eran molestas, del tamaño justo para torcer un tobillo y hacer que la formación pierda ritmo. «Quítenlas», dijo un oficial, y 8 hombres bajaron a limpiar con las manos. Las manos entendieron el mensaje del monte. Debajo de algunas había mechas dormidas. Cuando alguien levantó la piedra equivocada, la lumbre corrió como serpiente. El estallido fue más ruido que muerte, pero ese ruido les cambió el pulso. Las órdenes se hicieron gritos. Los gritos, súplicas. Un caballo se encabritó y cayó sobre 3. La columna se abrió en 2 como pan mal cortado. Los insurgentes, apostados en un pliegue de tierra, eligieron a los que daban órdenes. Las charreteras dejaron de brillar bajo el sol para brillar bajo el polvo. Nadie avanzó. El atajo que despreciaron les enseñó que aquí el suelo decide quién cruza. En Veracruz, el calor pesado cortaba el aliento. Los realistas tenían la ventaja del puerto, los barcos, los cañones que hacen ruido. «Por mar, se secan», dijo un almirante con puros dientes. Pero la selva llega al mar. Los insurgentes abrieron vereditas por manglar, sin botas altas ni charreteras. Se arrastraron entre raíces como culebras con machete. En la madrugada, alcanzaron los depósitos de madera para los barcos. No incendiaron a lo bruto. Madera mojada primero, para humo sin llama. Luego astillas secas, para que el fuego encuentre casa. Cuando la guardia vio, ya habían perdido el techo de su fuerza. Los barcos se quedaron con hambre. «¿Cómo llegó el fuego hasta aquí?», preguntaron con incredulidad. Llegó a pie, descalzo, con rebozo, con risa callada. Les faltó madera para su propio desfile. Las promesas de pacificar por hambre se toparon con hambruna de su parte. En la meseta, donde el viento corta, los realistas montaron un campamento bien alineado. Tiendas tensas, estacas firmes, banderas amarradas con orgullo. «Aquí nadie se nos acerca», dijo el coronel. A medianoche, el viento se volvió aliado del contrario. Los insurgentes traían capotes oscuros, caras tiznadas de carbón. Se arrastraron bajo las cuerdas de las tiendas, soltaron nudos con dedos viejos que saben de reata. Una a una,
Las estacas cedieron. Una fila de tiendas se vino abajo. Los gritos, enredados en tela. En el caos, manos con cuchillo cortaron ligas de fusil, robaron pólvora, mellaron bayonetas en piedra. No mataron por matar. Mataron para que al amanecer no hubiera orden. El sol encontró un campamento sin simetría y con miedo. La bandera, caída, se manchó de barro y nadie la levantó. En el polvo de la meseta, la lección fue simple. Su forma perfecta se deshace con dedos pacientes. Al oeste, una retaguardia realista protegía un convoy con el tesoro de la recaudación. Pesaba el oro, pesaba el miedo a perderlo. Nadie se atrevería, dijo el encargado, acariciando con los ojos las cajas. Sí se atrevieron. Los insurgentes no atacaron al frente. Buscaron el sonido del metal. Las mulas con cencerros cantaron más que cualquier espía. Las siguieron por horas, pegados al olor de sudor animal. En el punto estrecho, donde dos cerros se miran de cerca, bajaron varas atravesadas con púas. No había manera de virar. La columna quedó clavada. Desde arriba, una voz ronca. «Dejen las cajas y se van». El encargado quiso negociar. Sacó el reloj. Habló de honor y de rey. La respuesta fue un tiro que pegó a la madera y levantó astilla en su mejilla. Soltó la caja. La dejó ir como quien suelta un pecado. Se fueron. El oro se quedó. La promesa de pacificación perdió dientes. Tomaron también la palabra del enemigo y la torcieron. En un pueblo, los realistas habían anunciado que al amanecer recogerían armas. 4 viejos dejaron escopetas con cañones doblados y culatas flojas en la plaza. Se fueron tambaleando, haciendo teatro de cansancio. Al alba, la tropa recogió la chatarra entre risas. 1 hora después, a la salida del pueblo, esos mismos viejos, con fusiles buenos escondidos en costales, abrieron fuego a media distancia. El primer realista cayó con la risa en la boca. El segundo, con la broma del machete de madera pegada al paladar. No hubo persecución. Hubo un silencio de vergüenza. En la iglesia, el santo de palo miró desde su nicho a un mundo distinto al que querían imponer con edictos. La gente recogió sus armas malas en la plaza, se metió en su casa y guardó las buenas detrás de la harina. La guerra ya no obedecía protocolos, obedecía hambre y memoria. Los jefes realistas empezaron a escribir partes largos, llenos de palabras tranquilizadoras. Se dispersaron al menor contacto. Carecen de disciplina. En el fondo, sabían que la disciplina que faltaba en sus enemigos sobraba en el monte. Los insurgentes no se dejaban ver donde no convenía. En un cañaveral, hombres en camisa de manta se agacharon con el tallo rozándoles la cara. El azúcar pegó en los dedos, la piel olió a dulzor y a pólvora. Un destacamento entró cortando con sable las hojas. «Salgan, cobardes», gritaron. La respuesta fue un disparo a la pierna que los obligó a arrodillarse en el barro. Una lluvia de caña cortada por las manos de quienes la siembran les cayó como cuchillos verdes. El machete, que corta dulce, corta carne. Al salir de ese campo, la palabra pacificar les supo a mentira. Ya no hablaron de cobardes, hablaron de sombras con filo. Las azucareras se convirtieron en barreras. En algunos pueblos, los insurgentes enterraban balas en macetas. Crecían geranios encima. Nadie tocaba las flores. Un día de fiesta, los realistas entraron a catear. Estaban en misa cuando escucharon la señal. 3 campanadas cortas. Salieron, y las calles olían a incienso y a sudor. Las macetas estaban volcadas. Nadie supo cuándo ni cómo. «No respetan ni la casa de Dios», se indignó un oficial. Dios, ese día, se quedó callado. A la vuelta, un callejón con sogas a media altura atrapó a los primeros. Cayeron como trapos. El resto tropezó con cuerpos. Las balas,
Antes enterradas, ahora volaban. La sorpresa se volvió costumbre. Al final, la tropa pidió acuartelarse. El cura abrió los brazos, no para abrazar, sino para mostrar que no tenía fusil. Lo único que tenía era campanas. Ellas llamaron, ellas callaron. La calle aprendió. Los que llegaron a educar se fueron sin aprender a caminar ese suelo. La Sierra Gorda guardó cuentos raros. Uno habla de arrieros que usaron campanas de vaca como cascos, no por risa, sino por necesidad. Detuvieron sablazos que venían derecho. El metal sonó hueco, pero no se partió. Con el rebote, un machete encontró espalda. Los realistas maldijeron a los animales con hierro y perdieron paso. Se prometieron volver con refuerzos, con hombres de verdad. El monte los esperaba con la misma paciencia. A la semana, volvieron y el camino ya no era el mismo. Donde antes había piedra blanca, ahora había lodo. Donde había sombra, había luz. Creyeron que el monte se había movido. Se había movido la gente. Cambiaron cercas, abrieron zanjas, desviaron agua. Se pelearon con el fantasma de un mapa que no obedecía. Un hombre en la orilla, descalzo, miró sin hablar. Cuando dijeron, ¿dónde están?, el hombre señaló el suelo. Estaban abajo, alrededor, encima. Estaban en cada atajo. Un día, un coronel español, aferrado a su orgullo, decidió entrar por su cuenta a un pueblo de huaraches. «Quiero verles la cara al miedo», dijo, acomodándose la charretera. Entró con 20, salió solo. Su caballo, espumoso, tragaba aire como pez. «¿Cuántos eran?», preguntaron. «No sé», respondió, mirando el suelo. No supo porque no vio rostros. Vio manos, árboles, piedras, humo. Vio la tierra. La historia corrió por las cocinas. Ese día, la gente tomó café más amargo y lo contó despacio. Entró sobrando, salió faltando. En la hacienda vecina, el administrador aflojaba las rodillas al escuchar una rama quebrarse. La seguridad que daban los uniformes se deshilachó como manga vieja. Siguieron entrando. Siguieron saliendo. Los que se quedaron no lo contaron. El coronel dejó de hablar de pacificar. Empezó a hablar de sobrevivir. Las palabras perdieron charol, ganaron tierra. Se dijeron muchos nombres: Hidalgo, Morelos, Rayón, Guerrero. Los realistas aprendieron esos apellidos con gusto de rabia. No importaba el jefe de turno. El método, la memoria, la maña eran del pueblo. Un ranchero sabía dónde el río suena distinto, porque hay piedras nuevas. Un minero olía la pólvora ajena como quien huele lluvia. Un maestro contaba pasos y escuchaba el eco de su propia suela para saber si detrás hay hueco. Los caminos, los atajos, las trochas dejaron de ser líneas en el papel. Se volvieron dientes. Los realistas dejaron de mirar arriba, a estandartes y banderas, y empezaron a mirar abajo, a su bota, al próximo paso, con miedo de que el propio pie les traicionara. Pacificar se volvió una palabra sucia, imposible de pronunciar sin tragar polvo. La tierra se comió los brillos. Los insurgentes, cansados, heridos, mal comidos, no retrocedieron. Su autoridad era el cerro, su reglamento el hambre. Se pensó entonces en castigos ejemplares, pueblos quemados, horcas en plazas. Lo hicieron. La respuesta no fue la huida. Fueron más atajos, más trampas, más emboscadas con santo y seña. El que quiera pasar, que pague, decían en silencio, con piedras en los puños. Una columna intentó evitar la carretera principal y se internó por una cañada angosta. Ahí estaba el peaje. 2 hombres agachados, 3 sobrios y el cerro detrás. Cobraron con plomo a los primeros, con filo a los segundos, con miedo a los demás. Cuando la columna salió a campo abierto, se había encogido. El parte oficial habló de contratiempos. Los soldados hablaron de sombras con dientes. Un oficial guardó silencio. Tenía el labio abierto
y el orgullo en el piso. El costo subía. Y cada vez que intentaron subir el precio a México, México respondió con factura de sangre ajena. Aquí nadie pasa sin pagar. Las cartas del virreinato empezaron a perder fórmula. Faltan víveres, decía una. Los arrieros no llegan, decía otra. Los caminos son inseguros, repetían todas. Inseguro era un eufemismo. Los caminos eran cuchillos acostados. Un arriero viejo, de manos partidas y espalda de cuerda, se negó a llevar harina al cuartel. No llego, dijo, y no era amenaza, era realidad. Sabía que cada atajo tenía nombre propio y dueño antiguo. En el primer recodo, el arriero dejó caer un costal. Pesaba mucho para él, más para el enemigo. Los insurgentes lo recogieron y lo convirtieron en pan. Al tercer día, la tropa realista estaba contando frijoles, hirviendo cuero para masticar algo. Un cabo chupó una bala de plomo como si fuera dulce. No engordó. Los uniformes se volvieron trapos con olor a humo. La palabra pacificar ya no entraba en la boca sin que se seque la lengua. Mientras, en un pueblo de Oaxaca, los tejedores cruzaban hilos y cruzaban información. Un telar, el ruido constante, tapaba la conversación. Mañana por la barranca, a la hora del ángelus, lleve la cuerda larga. No había espectáculo, había oficio. Un oficial realista, pasando frente a un taller, se burló. Hacen rebozos para llorar. Ahí se cosían mechas, se escondían balas entre madejas, se clavaban púas en bastidores. Las manos no tiemblan cuando saben. Al día siguiente, el oficial cayó en su propia burla. En la barranca, el rebozo sirvió de cortina. Detrás, la boca de una escopeta vieja casi tocó su pecho. No hubo insulto, hubo un suspiro y plomo. El telar, en su taller, siguió sonando. El tejido que salía era de hilo y pólvora. El mitote se volvió parte de la estrategia. Los que vinieron a civilizar con vara se encontraron con una civilización que se defendía con ciencia de patio y sierra. A lo largo de los meses se repitió la rutina. Llegaban con charanga, se iban con pesadilla. Un batallón, el del Rey, ejemplar en manuales, entró en una zona de milpas altas. Se asustan con el ruido, dijo el comandante, y ordenó una salva al aire para mostrar poder. El maíz se inclinó con el viento de los tiros. Después se levantó como si nada. El poder se evaporó en el silencio verde. Los insurgentes avanzaron agachados, el machete sin brillo, las manos pegadas a la tierra. Cortaron tallos a medio metro. Dejaron trampas de base ancha. El batallón empezó a tropezar, a testerear, a perder compás. Cuando quisieron salir a terreno abierto, los esperaba un canal de riego con paredes resbalosas. Bajaron, subieron, cayeron. Al final, rindieron la milpa, no porque ella lo pidiera, sino porque ella se los tragó. Juraron volver con fuego. Volvieron y encontraron ceniza que ya no ardía para ellos. El calor de la Costa Chica pegó diferente. Un destacamento intentó rodear un pueblo metiéndose por la playa, confiados en el mar como aliado. No hay montaña que nos cubra, se mofaron, pateando con botas de cuero mojado. En la orilla, redes secándose parecían inocentes. Cuando pasaron, pies de pescador soltaron las cuerdas, y las redes se cerraron con piedras amarradas en los extremos. Cayeron como peces torpes en manos viejas. Un machete bien pesado corta mejor cuando la víctima no puede alzar los brazos. El mar, testigo, no dijo nada. Solo empujó una ola que borró huellas. Cuando pidieron explicación al jefe local, éste señaló el agua y dijo: «Es ajena, pero también escucha». Les dijeron que pacificarían hasta la espuma. Se fueron con sal en las heridas y arena en los dientes, con el orgullo hinchado por el sol. El mar se rió sin sonido. Los años no cambiaron el método, cambiaron las caras. Un capitán con bigote rizado se burló de la indisciplina
al ver a unos muchachos con sombreros chuecos. Ni uniformes iguales tienen, se rió. En la tarde encontró uniformidad en el miedo. Se emboscó una columna en un campo de agaves, donde cada planta es lanza. Las hojas cortaron piel. El jugo ardió en cortes como si la planta quisiera pelear. El capitán empezó a creer en batallas que no le enseñaron. Los insurgentes, con guaraches amarrados, corrían sobre el lomo del campo con confianza. Sabían dónde el agave abre paso. Los realistas se enredaron en sus propias espuelas. Un caballo, herido de jugo en los ojos, tiró a su jinete. El sombrero del muchacho chueco quedó en el suelo. Nadie lo pisó. Siguieron, con la misma calma. Al final, el bigote rizado terminó pegado al labio por sangre. La indisciplina se veía mejor que la soberbia. En Guanajuato, un puente de piedra se convirtió en garganta cerrada. Los realistas, decididos a cruzar sin perder el paso, acomodaron a sus hombres como si fueran piezas de salón. Primero la música, luego el baile, bromeó el mayor. La música fue un silbido, la cuerda cortada, el baile de caída al río. Una viga, sin querer, cedió. Una soga mal hecha se reventó. Descubrieron que la mala fortuna estaba hecha por manos. Desde arriba, hombres con cara tiznada y ojos fijos contaron segundos. Cuando la mitad cruzó, dispararon al grupo de atrás. El de adelante, atrapado, recibió piedra y plomo. El río olía a hoja podrida y a metal. El agua se llevó cascos y juramentos. No hubo héroes, hubo trabajo. El brigadier escribió al virrey: «Necesito más hombres». Los de abajo escribieron con su sudor: «Necesitan más caminos». El puente quedó entero. Los que cayeron, no. En el Bajío, un convoy de harina entró pálido a un pueblo quieto. «Traemos pan para todos», cantó el cabo. Nadie salió a ver. A la salida, una vaca parada en el camino los obligó a frenar. «Quítenla», ordenó. La vaca no se movió. La rodearon. Al reanudar, 2 llantas en zanja. La harina voló con el aire como neblina blanca. Tapó ojos, tapó bocas. Desde las azoteas, piedras. Desde las puertas, machetes. Desde el suelo, manos que jalaban. La vaca se fue, lenta, sin dueño, mientras el convoy se deshacía. No quemaron la harina. La repartieron. Los realistas se quedaron con el sabor amargo de un pan que no fue suyo. Ese pueblo, que parecía dormido, había contado con un animal, con una zanja y con el hambre. Pacificar la barriga ajena salió caro. El cabo, con la boca seca de harina, no pudo dar la orden de fuego. Hay historias pequeñas que pesan como plomo. Un centinela realista se dejó llevar por el sueño bajo un mezquite. Se rió de su propio miedo y apoyó el fusil en el tronco. «Estos no se atreven», murmuró, y cerró los ojos. Al abrirlos, una sombra le había robado la pólvora de la pólvora. La cazoleta estaba vacía. El fusil era un palo de madera. El centinela tembló, no por frío, sino por entender que lo habían tocado sin verlo. Esa noche, el cuartel no durmió. El miedo no deja. Los que se reían de macheteros borrachos contaron pasos como contadores de días en prisión. Afuera, los grillos siguieron cantando, ajenos. Dentro, el reloj de pared se burló con cada golpe. La mañana trajo sol y vergüenza. El centinela mintió en su parte. Los demás, que se sabían observados por ojos que no veían, dejaron de hablar fuerte. En el monte, el rumor creció como yuyo. Los españoles ya no dormían. Llegó una época de lluvias. El barro pegó como plaga. Los realistas, acostumbrados a camino duro pero seco, empezaron a hundirse. «Así no se puede», dijo un artillero, mirando las ruedas de su cañón. Los insurgentes, descalzos, caminaron sobre el lodo sin hundirse tanto. Sabían dónde pisa el agua menos. Levantaron diques pequeños con piedra, desviaron chorros, crearon charcos donde antes había paso.
El lodo, enemigo de uno, amigo del otro. En una revuelta, el cañón se clavó. Hicieron palanca con troncos. Se resbaló. Un mulero maldijo la madre de todos. Alguien sopló un cuerno. De arriba, bajó gente con rebozo. No gritó, trabajó, cortó cuerdas, reventó un eje, dejó las ruedas cojas. El cañón murió en el sitio, metal inútil en cama de barro. Los que venían a imponer ritmos hubieron de aprender la música del aguacero, y bailarla en el fango no era su fuerte. Se fueron con menos de lo que trajeron. Una vez, un destacamento intentó ser astuto, disfrazarse de arrieros, sombrero bajo, manta al hombro. Al principio funcionó. Pasaron un primer puesto sin que nadie sospechara. A la segunda vereda, una mujer los miró a los pies. No eran pies de arriero, eran botas nuevas. No, dijo sin decir, y se fue. Más adelante un tronco cayó, cortó el camino. Al bajar a quitarlo, un tiro de cerca. La manta no para plomo, el sombrero no cubre vergüenza. Los insurgentes sabían oler el cuero nuevo, escuchar el acento, ver la postura. Un arriero carga distinto. Un soldado disfraza su espalda, no sus ojos. Los ojos traicionan. Ese día aprendieron que ni copiando el color del pueblo se camina su vereda. El suelo rechaza impostores. El destacamento, reducido, arrastró uno de los suyos por brazal. El tronco, entre tanto, volvió a su sitio, con la calma de quien ha cumplido una vieja ley. Aquí manda el camino. El rumor cruzó la frontera de los templos. En una procesión, el santo iba pesado, más que de costumbre. Le metieron piedras, bromeó uno. Le metieron ayes, tiros, cartas escondidas. El estipes hizo sombra donde habían de pasar los realistas. Cuando la cruz se paró, se pararon todos. Los realistas no dispararon a la imagen, dispararon a los costaleros. La gente respondió con manos, no con misas. Ese día, la iglesia fue trinchera y el atrio, campo. Uno de los costaleros, con sangre en la frente, no soltó el palo. Nadie soltó la bandera. No por símbolo, por orgullo. Los realistas, eso sí, soltaron la seguridad. Aprendieron que ni en fiesta tenían ventaja. La pólvora olió raro mezclada con incienso, pero mató igual. Al terminar, el humo bajó por las callecitas y se pegó a la ropa. Quedó el olor, no los cantos. Se fueron apurados, dejando promesas de regreso que el pueblo oyó como viento. En una misión del norte, los soldados reales se burlaron de los indios con arco. No vieron el arco esa tarde. Vieron flechas con mecha, pegadas con resina, arder en vuelo. Cayeron en techos de jacal y en su propia paja. 2, 3, 4 focos corrieron a apagar. Mientras por el otro lado, el machete y la lanza entraron por el corral abierto. El perro ladró, el niño gritó, el soldado erró. Se confundieron norte y sur. El capitán quiso formar líneas. El fuego no entiende líneas. Entiende viento. El viento ayudó a quien lo conoce. En minutos, el corral fue humo, el orden, un sueño. Ni siquiera tienen fusiles buenos, alcanzó a decir uno, antes de que el asta de una lanza le hundiera la ropa en el pecho. Era madera dura, digna. La risa por los arcos se ahogó en humo. La tierra, seca, guardó cenizas y memoria. Siguieron cartas, giros, reemplazos de mandos, promesas nuevas con tinta fresca. Nada de eso compuso lo que estaba roto. La idea de que México era camino llano. Los realistas empezaron a doblarse, no por convicción del otro, sino por convicción de su propio miedo. En un fortín pequeño, el alcaide pidió refuerzos con la mano que temblaba. Si toman el atajo del molino, nos cercan, escribió. El atajo del molino estaba en manos del molino. El molinero, que había perdido a un sobrino, cerró las compuertas una noche sin luna. El río buscó otra boca, y la buscó por el camino real.
A la mañana, los realistas vieron agua en su trinchera. ¿Lluvia?, preguntaron. No, justicia de pueblo. Sin sed, no se piensa. Sin dormir, no se manda. El atajo, húmedo, enseñó que el agua también pelea. Se retiraron a terreno alto, sin gloria. Los de abajo, empapados y firmes, se quedaron con la orilla y con el molino. Hasta los más testarudos aprendieron. Un general, cansado de humillaciones, decidió quemar el monte. Sin árboles no hay sombras, dijo. No pensó en lo que viene después del fuego. Ceniza, carbón, suelo blando que traga apresurados. Ordenó prender a diestra y siniestra. Una semana después, intentó cruzar. El suelo traicionero cedió bajo su caballo. El animal hundió manos. El general hundió orgullo. La columna quedó hecha un cuadro de miedo. Desde un lomerío, ya sin vegetación, aparecieron sombras. No traían verde, traían gris en la piel. Bajaron con paso seguro, con pie que conoce ceniza. Aún sin árboles, hubo emboscada. El fuego no limpió, ensució. Se aprende tarde que este país mordía antes del incendio y muerde después. Al final, el general se fue con botas negras de carbón y cara de piedra. Nunca volvió a hablar de claridad. Habló, si acaso, de noche. Un paje encontró al capitán llorando detrás de una capilla, reventado de vergüenza. No nos siguen, dijo sin saber a quién. No los seguían, los esperaban. En cada vereda con sombra, en cada piedra movida, en cada olor raro del viento. Mataban el paso con una astucia que sabían hacer desde antes de la guerra. Cazar, sembrar, esperar. El capitán guardó el pañuelo y limpiamente reconoció, en su pecho, algo nuevo, respeto. No lo dijo en voz alta, siguió dando órdenes. Pero sus hombres ya habían olido esa palabra. Respetar a quien te hiere con nada. Respetar porque no puedes entrar sin permiso. El invasor, que llegó asegurando desfile, empezó a caminar como quien entra a iglesia ajena, en punta de pie, con miedo a romper algo sagrado. Era tarde. La sangre ya había pagado demasiados diezmos en atajos que parecían inocentes hasta que se tapan y muerden. Las historias siguieron repitiéndose con actores distintos. Un día, un arriero viejo burló a 3 tenientes con un paso de herradura invertida. Otro día, una maestra escondió a 2 rebeldes en un armario que olía a tinta. No son soldados, se decían, son gente. Era el truco mayor, ser gente, no uniforme. Hablar con la tierra, no con la cartilla. Comer frío si hace falta y pelear caliente si toca. En una cantina, un realista tomó más de la cuenta y confesó: tengo más miedo aquí que en guerra de verdad. La guerra de verdad estaba ahí, en vaso de pulque, en tortilla compartida, en mecha cortada, en cuero remendado. Los invasores perdieron el lujo de la distancia. Tuvieron que aprender que su pacificación era un espejismo listo para romperse en el primer atajo, en la primera decisión errada. Aquí, cada atajo era una boca abierta esperando diente. Cuando se firmaron papeles y se vistieron palabras de acuerdos, muchos se creerían dueños del desenlace. En los campos, nadie guardó la maña. Los atajos se quedaron ahí, con memoria. Los que juraron pacificar se fueron con maletas menos pesadas, con banderas que habían estado en el lodo y no por culpa ajena. Se fueron mirando el suelo, como buscando los agujeros que tantas veces no vieron. En una última columna, un joven se atrevió a decir: aquí aprendimos a respetar. Nadie lo calló. El viejo al lado le dio un golpe en el hombro con cariño áspero. Las campanas de un pueblo bajaron su toque. No eran de fiesta ni de luto, eran de recuento. En los atajos, los niños siguieron jugando a esconderse, sin saber del todo que ese juego salvó a sus mayores. México siguió en pie. Y quedó claro sin decirlo: aquí no se entra gratis.